Quibus rebus cognitis, Cisara, pumili, militiis coniatur omnium temporum iniurias inimicorum. In se commemorat acibus deductum ac depravatum pompe Pompeium queritur invidia atque obtrecatione. Audit suae quis ipse honori et dignitati semper faverit audotirque. Fuerit novum in re publica introductum, exemplum queritur ut tribunicia interfisso armis notaretur atque opprimeretur quae superioribus annis armis esset restituta. Sullam nudat a omnibus rebus tribunicia. Prostaetate tamen intercessionem liberam reliquisse Pompeiumque amissam restituisse. Videatur dona etiam, quae ante habuerint ademisse, sequentisque sit decretum dare. Inoperam agi magistratus, nec qui res publica detrimenti caperet, qua voce et quo senas. Senatus consulto populo Romanus ad arma sit vocatus, factum in perniciosum legibus, in vitibrum infia, in secessione populi, templis locis editu editiribus occupatis atque ex superiores aetatis exempla expiata satur Saturnini atque Gracchorum casibus docet, quarum rerum illo tempore nihil factum nec cogitatum. Qui de nulla lex promulgata nocuum populu agi coeptum, nulla sectio facta, portatusque imperio Horatiis ductu annis rem publicam felicissime iesserint. Plumiar, plumiarque proelia secunda fecerunt. Omnem Galliam Germaninque peccaverunt ut eius aestimationem dignitas templumque ab inimicis defendant longam ad legionis. Quod erat milities en initio tumultus, evocaverat reliculi nondum.